makati yanu, pvaronao le directeur général wahe Agence Nationale Monsieur le ministre. Oui, oui, ça va. Salama. Abu Sa. Bon. Angalie mzee. Ewa, ewa. Wende mzee nde hambia. Ziwamba tsambie mtu. Matsirambiye. Abo sikutoka huja karina uza shazi bagage. Kana bala bagage. Mdjwaka mdru wa mnyanya. Space. Je, ça va. Salama. Mzee wangu. Samahani. Mwambie mnene. Mkesi be nafasi ngi. Ha? Na mwedo so. Mbo mdodo so. Mdodo bara. Madame Djamala mwedo so ni mwakesi. Docteur, je. Abu, ça va? Alhamdulillah. Ay, angalo wandru waoro. Inshallah. Oui, ça va, pashiya. Hamba ngo trende hunu, nda utrende, ndebe kamba ngo djuha ntsi ze place za usoni. Ni nyama me DG. Ni ngapvo ndi tena jeri. Una place wewe? Uparize place yao? Ali. Ah, upariza. Kiya uko baba uko luka vontsi. Marangu, entsi rangu, yo mina hazi pvanu rangu. Hey. Udjo. Ngulaze kapvatsi place hula. Docteur, place kuja huku. Ha? Bakisha ngapi watsina place? Ngapvo mndru yatsukantsi. Ngapvo mndru yatsukantsi. Bo Nabi. Ngala Johari bala yake une place. Uparise place irantsi hau kudjaparisa? Na place. Haya basi, ya waparisa. Excuse me. Can we take this seat? Can we? We need one seat. We need one seat. C'est bon. Hein? On peut partir à place. Johari, parisa. Et la place là. Bo directeur. Wala kudja parisa place. Kudja parisa. We want to talk to the microphone. Excuse me? Ok. Ngapvo ndzima Ahmed. Ahmed raka parisa. Shakena hazi. Yetsu uzisa ka uparisa place kutsunambia. Kandja parisa. Wali, ede alo. Twende Mohamed. Shinda ra parisa na shado kai. Ko ikaja parisa? Yo, yo. Ewa. Kuimira ndio place au ndio wa filme. Where is number two? We have to talk. Ça prend pas une place. Une place, une place. Sha pvanga pvo wandru so waona de mana, ngari vérifier. Ah, bon, on va dire, bah, Ndo wahe agence yaho. Ndo wahe agence yaho. Mbaba, sa, Musa, on regarde de place, wakati. No, tu vois, ena, wale, wale. Ewa, Musa. Ai, bo Nuri. Nuria. Ila harara mru. Ah, wakwatudja hungu wadjina madjina direct. Ala sungu wazana malisi. Ala sungu wazana bala kwa kuza wa yuwa Faransa. Ndio, journaliste place. Ok, ngoshiya, ngoshiya, tete sengi. Bana ngam place nda rutsa zila ba. Kono sono nda ketu, ne sono ngama foto, baze no sono. Ba, c'est bon. Micro. Micro tena nda bana. Ewa, tu, hai. Na rejeni kunga. Mama, ziya mbapvi rantsi, ziya mbapvi rantsi. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. اللهم سهل لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وكن لنا صاحبا في حجنا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا. اللهم اوصلنا بالسلامة. اللهم إليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Watukufu wadjeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mle rudi mpasha le mwadi, rimwesani Mungu amana, ngamdjo waswili salama. Tsikana kwa mdzadze hangu eka mndru ngusafiri ndo amba amshi salimu, ardje salimu. Basi ngamwambioni uka amshi salimu, ardje salimu, ngaridjo waswili ndo ratekeleza ibada ridjo ukubaliwa, riredjeyi ndo heka Mngu apvendze, karina utilifu hata hindru. Watukufu, ngariombao Mngu rimwangariyeni hwe mfumoraru. Sho usiku wa leo, ngapvo wananyasi, Docteur Mumin, Ustadh Hakimu, na Dini, wandru watsanu, wasa walo Madina, wamlindaoni, wadjihudumu, wadje wamrengeni. Harumwa avion yinu, ridiri mdundzisani na madhwamana. Ngapvo Docteur Widadi nge pvanu, wonde twabibu udungo na nanyi. Ngapvo Major Indati nge pvanu, ngapvo emwapvili mwahangu, Ustadh Amjadi kao nge pvanu, na madhwamana wahe Agence Nationale walo pvanu ili wamhudumieni, wamwangalieni, hena mbano ngwadjo uka idjiri, wamsaidieni, sha ngudjo djala raswili pvatsina mbano hutsoka yontsi pia. Ngapvo emadhwamana mwadjuwao waheze agence kao ngwao pvanu, wo madhwamana walo na jukumu tsena, izo pia ndo tso hakikisha ukaya pvatsike hata mba tabu, yapvo nganyi mihononi, ngamdjo urengwa mihononi, ngaridjo udja rimwangariyeni rike harumwa humrumishihani, insha Allah, ridje ridungane, riredjeyi ha salama salimina. Allah, Allah, ndeze dua, na mke windji wa womba dua, na mke windji wa uranyiradi, na mke windji wa ibada, pvatsike mahadisi iho wala michezo kayadjo amba mabangano, ngunastahamiliye, yadjuwe ukaya, pvanu yawaswili yapvo, hatsobaki na pvadzima dja unotsondja mbepvoni. Apvo ngena mrumiye bahati iyo mtsilatse. Eni ulona mwana, ulona udziro, ulona mashaka, apvo ndo pvahanu pvomiya, wo ndo usoni mwe mfaume mbadji, apvo ngena mwale maradji, mwombe yentsi, mwombe mhuu wahe daula, mwombe ye maislamu, wananyasi walo Falestini, na muhale maradji, mradjise ze dua. Baini wakati waombeya mwananyaho islamu dua, pvala ngapvo malaika watsongo wamba nana we pvaho. Apvo ngeye, ngarimwesaoni Mngu amana, na humusuyani mre Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, haswa haswa nde subira ya ustahamiliana. Nde subira stahamiliana, kamsafara tsi mwangu, otsoka ntsi harimwe mnairi wata zilera zitsanu, yo wizo yo taabu. Kuyadjo hamba uka mretsi ye malalo yahanyu, ne magari, ne majumba yahanyu, sha izo ntsi huntsashi, ikawe zilipvwa zazo nde mbepvo, Allah, Allah, subira, Allah, Allah, ndeze dua, Allah, Allah, ndeze ibada, isho nde sha mtowani, kamdjarosha ndrongo tsotsi nde mbepvo, na Mngu ngudjo mbaniyo, hasontsi pia, insha Allah, tabaraka wa taala, ngamdjonika shefu wahangu, mbaba mlezi, Yusuf Muhammad Ali Bello, yamlaheni, yamweseni Mngu amana, falyatafadhal mashkura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani edhwamana wahe ye agence, Fadev, amwelezani ze ndrongoo za kiduwa, ne namna ho msafara, ne namna mdjo ukaya. Apvo mimi ngamina maha minane rangu nilo dhwamana he hazi inu. Alhamdulillahi, hena mwaha ngatsungo pvangao, na ngarifikiri ka unu mwaha, ngardo usana rifanye edjitihadi yontsi pia, ili ze ndrongoo zahanyu zipvire ha amani, ha usalama. Ngamdjo roha, mdjo fanya zilera zitsanu wa nusu, owaswili Madina. Mwandru kwadjo uka Madina, ne mabisi, ne ze ndrongoo, ili wamrengeni, wambeheni, harumwa ze nyumba zahanyu, ko ngarifikiri ka ze nyumba za leo, ngazidjo uka ndjema rahana za mwaha djana, kamna utaabiha. Ya pvili, harumwa ye avion inu, ikaya mndru ngutsaho ende mshanani, ikaya mndru ngutsaho yale dalao, ika mndru ngena ndrongoo, yatsiriye, haupara wanu madhwamana he avion, haupara e chef agence yahe, e utsushindo djuha, uyo djo ubaliwa hundru mshanani, yangaliwa ze habari zahe, aka ngapvo wandru ko ngwalo malalao, yapvo wakati uwo, wakati udjange lazima lele dalao lahe, yapvo kapvatsi taabu. Apvo nge sisi ngariombo dua ridje rimwangariyeni iho, ripvirilie, ilo msafara ufanyiha amani na usalama, usiku rakaza lazima mredjeyi, mredjeyi nyontsi pia, kapvana ulatsa hindru, apvo msafara mwema, mrombeleze dua, mdjiombeleze dua, mumbele ntsi ze dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apvo. Mwesani Mngu amana. Apvo ngarenda. Okay. Haya, apvo. Bismillahirrahmanirrahim. Haya.